要。在聚会之前呢，唱诗前，我们先一起同心跪下祷告。 奉主耶稣圣名祷告。唱诗前，请大家一起同心默祷。我们奉主耶稣圣名，会前唱诗，唱赞美诗第12首，赞美诗第12首。再翻开13首，赞美诗第13首。 没有人能比全能的耶稣，没有人，没有没有人来与我连横起臂，没有人，没有人。主耶稣全能真慈全爱，他赐给我生命，没有人能取代的耶稣，没有人，没有人，没有人能比我主的圣洁，没有人，没有人，没有人能比慈柔和谦卑，没有人，没有人。主耶稣全能全慈全爱，他昨日今日与我相近，没有人能比万全的耶稣，没有人，没有人，没有人能比我主的慈爱，没有人，没有人。有何罪人行出不蒙赦免？没有人，没有人。主耶稣全能全慈全爱，他昨日今日与我相近，没有人能比万全的耶稣，没有人，没有人，没有人能比我主的牺牲，没有人，没有人。有何罪人行出不得永生？没有人，没有人。主耶稣全能全慈全爱，他昨日今日与我相近，没有人能比万全的耶稣，没有人，没有人。 好，我们再继续翻开赞美诗第14首，赞美诗第14首。 基督万王之王，为人不为先从，现在登上宝座，你所赞美神哟，西乃以东山岭大江，西乃以东山岭大江，不后之乐，不乐无疆。基督万王之王，为我复活盼望，引导之后永远，胜过一切失望。西乃以东山岭大江，西乃以东山岭大江，不后之乐，不乐无疆。基督万王之王，照亮世界真光，圣灵已经降临，真道必快传扬。西乃以东山岭大江，西乃以东山岭大江，不后之乐，不乐无疆。基大家如何吃了，骨肉强。 会前唱诗到此。 哈利路亚。Ay ho kita salikaka to herek no lahok to ansok konic. Anini a ansok konic no mita, palacecay ta ko faloco' ita, ko aro' ita. Itini i 线上聚会. 所以 o siwkay no mita, ya ko damesay, masinanotay ko aro' han ta ko palacecay. Hatini haw i, satapang to kita. 我们在开始前，请大家低头默祷，malacecay ta mimokto. Amin. Haleluya. O ngangan ni Yis Kristo ko satapang no siwkay no mita. Romadiw kita to Sanpika 228番, 228. 有病求主宝贵怜悯，多米怜有变更，所来西到的人希奇，所说有不在主心，多米怜的人是有福，真在主里是有福，主的灵的人是有福，有福有福是众苦。主的摩罗定而不行，谁愿信我与我生？愿意成你努力前进，有福在主心的人。主的灵的人是有福，真在主里是有福。主的灵的人是有福，有福有福是众苦。主的灵的脾气深沉，不罪孽有主爱顾。那里永远圣洁荣耀，生命树没有结果。主的灵的人是有福，真在主里是有福。主的灵的人是有福，有福有福是众苦。 好，ano hatini haw i, tireng sa kita miinoli, kako sa ko mamikotay to ngoyos no mita, mikosi inoli. 请大家来低头默祷。Pilingangan to fangcalay ngangan ni Yis Kristo, o todong i kansiya miinoli. Ansok konic, o mikitingan no miso o Kawas kakarayan. Todong haw to pikini no niyam to tadamaanay a pakapahay a romi'ad. Ona ansok konic haw i, o patelian iso to tadamaanay a mikomi, sikofoko, tamiyanan o tamdaw. Cecay a lipay, katayalan niyam haw to enem a romi'ad. Saka pito, o kahanan no niyam, o tamdamdaw. Ano kolong to, ano sili to, ano manamanan to tatemikay itini i hekal haw i, o pasaraan no niyam, o pahanan no niyam, o pikiningan no niyam, pihemekan no niyam to ngangan iso Wama ci Yis Kristo. Masasalalem to ko citay. Masaloma to ko sa'osi no tamdamdaw. Mifalic to haw to makapahay a rata no miso. Mifalic to haw to makapahay a sarikec no miso. Sa i, nano iraay ho ko ansokonic, awa to ko roma. Sa i, kansiya to pililih no Seyrey no miso, o pafaloco' no miso tamiyanan to mafana' kami haw to hatiniay a toli no miso. Sa i, anini kami malemed, masaloma haw no omiya no miso, o pisampi no niyam, o pihanap no niyam. Anini kalifongan haw a cikang. Ona ciki haw i, cimacima. Awaay ko caay ka picikocaw ko kami. Mansa i, nanay caka tayni ko lifong sanay kami. Wama niyam itini kakarayan. O sida'itay a Kawas niyam, o mitakaray tamiyanan. Tengilen ko inoli no niyam. Pacepacen to ansokonic, ira haw ko pitanciki, sakakaay haw i, nanay milaliw. Mahadeng to ko hatiniay a lifong hananay a sa'osi. Sa i nanay, itini tona kalifongan haw i, madimokos iso ko cecay a salikaka. Awa haw ko malifokay haw no lifong itini tatirengan. Oyanan to haw a kingkotay, mihemek, mi'oli, mitala to sa'osi no miso. O sanay kami a mikansiya. Anini to herek no lahok a siwkay no niyam. Wa panokay itini tisowanan, kiso to ko mafana', pasakawanan, pakasakawili. Nanay pafeli iso haw ko simopi to malotaneng. Icel ira haw a mikidad to nanitiniay fangcalay codad. Sa i kami a mikansiya. Mi'olic, panokay itini kasamaan sakowan. Fangcal ngangan no miso. Ya hay ang sida'it, mirenok itini tatirengan no niyam. Haleluya. Amin. 请坐下。 Haleluya. Kansiya to Wama i kakarayan. Ona ansokonic no mita to papacem. Ona 'adingo no lipo hananay a 真相. Ora so'elinay a tireng no 'adingo haw i, sanay kora misowalan ta. I papacem, pinangay to no mita ko sowal, ona lipo hananay haw 是将来美事的影儿。Ora 美事 hananay haw i, o Wama ci Yis Kristo. O lipo hananay haw i, cowa ko 真相, cowa ko so'elinay a tireng koranan. Ora so'elinay a tireng haw o cima, o Wama ci Yis, sanay kami sowalen ta i papacem. Sa i, ira ci Yis taynilan no sowal sa cira i, o katayni no mako haw i, cowa ko papalakisaw to lipo, o anca to yokensiya, o mamilaheci kako to lipo sanay. 所以 ora milaheciay tatirengan hananay haw i, ora ci Yis. 所以 ora ci Yis taynilan no haw ko kacipinangan ta, ko kapidoedoan no mita. Sa i, i papacem masowal no mita, o satapangan haw i, tona demak no lipo haw i, ciraraw kita o tamdaw i, o maan ko sa'osi no Kawas, sanga'en nira haw ko katong. Sa'ading na tama ci Epa, o maan korana, o sakapitapo to raraw. Sa i, ca Atam, ciraraway, sa i, ira to ko sa'osi no Kawas to pa'orip kitanan o tamdaw. Itini ci Nanoan a citay, o raraw, matokohay itini kakarayan sa i, to no renren haw ko sapitapot Patay ira. Sa i ci Noa haw i, mihansay to to Kawas. O maan korana, sapiholak to kaciraraw to tamdaw. Ano ci Abrahamo to i, o satapangay to, ano nititengan itiya ho a midodo to no lipo a pinangan. Sa i, tayra to ci Mosian haw i, ira to ko sarikec no Kawas haw to malopinangan to no lipo a sa'osi. Sa i, itini ci Iyan, ci Yotaan, ira to haw ko patara. I cowa tara sekal hakini sa, itini teloc ni Yota a ngasawan a masadak. Kora Silo hananay, cima kora, wama ci Yis, hatiraay salikaka. 所以 kona sowal to na Icaya ato i, ira to ko pali'ayaw to sowal siyoray wa, ira haw kora, nani tini fafahiyan haw a masadak sa, hatiraay salikaka. Sa i, papacem a sowal no mita. Ora so'elinay hananay haw a tireng haw i, cima kora, ci Yis, 所以 ci Yis haw i 是道成肉身. Nano sowal haw i, malatitiay, malatamdaway tayni haw kora ci Yis. 所以 oranan kora 真相. Tayni ci Yis haw i, o mamimaan, o mamiholak to raraw ita o tamdaw. Kina cecay cemira a mapacek i ciwcika haw i, o sakaholak no raraw no mita o tamdaw. Sa i, awaay to ko sapisaliyaw no mita mihansay. Itiya ho haw i, to no lipo a citay haw i, misaliyaliyaway haw a mihansay to sapiholak ko raraw. Anini ci Yis haw i, ira tayni ira haw i, o mamimaan cingra. O mamiholak to raraw tayra, kina cecay ko patay ni Yis i, milaciay, sa i, awaay ko liyang. Sa i, ora ci Yis i, kina cecay ko pacek ira, awaay ko sapinatosa. 所以 ciraraw kita maholak ko comi ina kina cecay, awaay to ko sapinatosa a piholak to raraw ita o tamdaw hananay. Sa itini kita mafana' salikaka. Sa i, anini, tayni itini kita ka'ayaw no Kawas. Masaloma'ay to haw no omiya no Kawas ita. Itini kita i so'elinay to hafaloco'. Fangcalay a singko no faloco' ita. A tayni 'ayaw no Kawas. O sanay kita haw i papacem a pacay to sowal. Ano hatini sa haw i, ona sasowalen kita i, ano ciraraw kita o tamdaw, ira ho ko sapiholak to raraw ita o tamdaw hatira. Sa, nengneng ta itini haw i, Hipuray 10 siw no 26 sit. 我们请看希伯来书的第10章。 Hipuru siw 10 siw no 26 sit. 因为我们得知真道以后，若故意犯罪，赎罪的祭就再没有了。 Ona sowal itini salikaka. Ano mafana'ay to kita haw to niya sinri no Kawas, mafana'ay to kita to pinangan no mita i. Ano padateng sa kita a ciraraw, ora miholakay to raraw hananay haw, awaay to, awaay to sanay salikaka. 所以 onini a sowal tonini haw ko teli tayra faloco'. Itiya ho, ciraraw i, saliyaliyaw sanay a mihansay. Anini i, awaay to, maan awa. Samanen i, kina cecay ci Yis mapacek i ciwcika, o milaciay to miholak to raraw. 所以 ora pakaso'elin no mita haw i, pakaso'elin ho kita haw i, awaay to kora saliyaliyaw sanay haw a mifalic to pinangan. 所以 o singis to kiwkay to a salikaka kita sa i, sano salikaka to, sano singis kiwkay to a sinsiya to malopinangan ita. Aka cira mafalic, ora, o roma pakayra itiya. Mafalic, o roma to pakayra. Safalifalic sa i, icowa ko tolas. Miliyas ho to no Kawasan a sa'osi. Awaay to ko kanga'ayan sa kira. O sowal ni Yis, maca tora poto. O poto hananay haw i, samaanay. Ano miliyas ho ko to tapangan ko poto haw mafadi'. O poden, falahen, todohen sa kira sa. Hatiraay. Kita i, mararaw kita i, ira ko Koriya haw to sapihorat to raraw, awaay to. Onini salikaka ko kalacemcemang ita. Ira sa ko sowal ni Yis haw i, sacekacekaden ko pisiwkay. Itini ta i siwkay, o maan ko ya 彼此勉励, papa'icel kita sa kira. 所以, adihay ko siwkay, cowa ko sipot, cowa ko ya, ko minoroyay, mirolayay, ko na, o pacekatay, o misolimetay, hamanen haw a mararaw sanay. Samanen i, ona caayay itini i taliyok no mita. Iraay to pilingling, sapita'emodaw kitanan haw a tayni itini kapatayay. Sa i, 'icel no akoma i, mafiloay no mita han. Anini, ira ko 平安, rihaday kita i, kona nima korana. O pilinokos no siri no Kawas, o pilinokos no sowal no Kawas. I tatirengan to, hato masinanotay kita anini. Hato ca sanay haw kacomoden no caayay kita. Ano pakahapen ita kora caayay, comoden nora caayay kita salikaka. Sa i, o nori to a demak kona misowalan ta hatini. O nori a demak haw i, to no mataan, cowa ko mama'araw. Ira to ira, sa kita a nimaan, ano ira i ma'araw, wa, ma'ading ho, liyas ho no mita, o hatiraay ko ma'araway. Ona 'araw no mita anini haw, caay to ka'araw. Awaay to ma'araw no mita. 所以, o picomod ira i, o pipatay ira kitanan o salikaka. Sa i, ora faloco' ita haw i, samahan ita a caka racemcem, aka caka ciraraw. Tatiihay ciraraw salikaka. 所以, anini kita, pitolon to sa'osi no Kawas. Mana ko sainanengen tayni i kiwkay. Cowa ko maan, 就是, ira ko hatiraay ko caayay haw a pakararaw kitanan. Samanen kita o tamdaw. Halikay mamaan, mafora, maorat, faloco'. Nengneng tangasa ci ya Solomon. O limela no Kawas, o sida'it no Kawas, o pateli no Kawas to mikomi ci Solomongan haw i. I maan ko maan. O kihar ira haw i, ira ko pakatooray to kihar nani Solomon han. Sowal sa ci Solomon, o maan haw nifaloco'an mako haw i, awaay ko caay kaheci ako sa. 所以, o hatiraay kasiyangsiang no 'orip haw i, mamangay, caay ko nano Kawas a pafeli ci Solomongan. Sa, hatira ko sida'it no Kawas ci Solomongan, 'araw han ci Solomon haw i, ma'apa. Icowaay ko apa ira, itini haw kaci fafahi ira, masolot no fafahiyan haw a pakararaw cingra. Itira i to ko keter no Kawas, nano cecayay ko kitakit no Israil haw i, mapereng, nani icowaay ko pereng na, nani itini ci Solomongan salikaka. Ona sowal ita to renang haw i, ona ci Solomon, mafana'ay to, o matanengay a tamdaw. Aw pakafiloay to taneng haw ni Solomon, mafora cira, ma'apa cira. O maan koranan, o kacayra haw pisacekacekad. 所以 anini kita to niya citay haw i, pisacekacekad to no mita salikaka, mana oya na to, ato maapaay kira saw, sa siwkay to manan sa kita. Cowa ko hahamen kona demak salikaka, 尤其是 o 'ipot a citay. Sa ini ta mafana' salikaka. Ano ciraraw kita haw i, cowa to ko sasinga'an no Kawas. Itiya ho, caka ciraraw haw. O limela sida'it no Kawas haw i, mahapopoay no Kawas kita. Macal haw to pilimokos no koko to ciwciw. Patelian nira itini haw i kalinik no sapipih ira. O maan koranan ko sini'ada. Ano mararaw haw i, cato ko sasini'adaen. 变成是敌人, o 'ada to. 所以, nano katarawan a 'ada haw, cowa ko kakotan. Ora so'elinay a katarawan haw, o niyah a tamdaw a mala'ada. 自己人吼，所以彼此相杀，mapatay. Mipatay ko tao, o 'ada kora, 那是很自然的。Katalawan a 'ada no mita, coko cima, o niyah to a tamdaw, o niyah to a tireng, o niyah ko mipatayay to niyah to a 'orip. Ano mararaw kita salikaka, awaay to, o sida'it no Kawas kitanan. Nengneng ta itini i 希伯来书10章28节。人干犯摩西的律法，凭两三个见证人尚且不得怜悯而死。Sa, o sa'osi no Lipo itiya haw, ano misiwning ho ko tatosa tatolo. Ira ko tatosa tatolo to misiwningay haw to raraw i, o papaketingen to ko raraw. Cowa to ko sasini'adaen sa kira sa. Cowa to ko sasini'adaen. O tinocokay, ano ciraraw ko tinocokay, falahen no Kawas salikaka. Ci Mose, misimsiman no Kawas ci Mose, haw, o maan ko Israil, ira kiya forot no faloco' ni Mose. Misti to fikor, kinacay han no Kawas, kinatosa. Ira sato haw i, sapicomod haw tayra i Kanan, sowal sato ko paliyaw. Sato, tayni aca ko tolasiw, cowa ko mamicomod kiso, samanen i, 你没有以基督为圣, caay ka i Kawas, 没有尊神为圣, caay ka ngolok kiso to Kawas itini finawlan. Caay ka pacomoden itini Kanan. Ya harateng na. O roray ni Mose, o pilintay ni Mose, o pi'em'em ni Mose, mafiloy ita. Aw pakafiloy. Korira i, cecay ko demak ni Mose i, saka ca no mira a micomod tayni Kanan. Hatiraay salikaka. Kita o wawa no Kawas hatini. Wali no, to ko Kawas ta kono. Ano samanen ko to 没关系, 没有这个道理。O pitolon to sa'osi no Kawas haw i, o misacekiday ko faloco' ita salikaka. Cowa ko pahitaramay to hapinangan konini. O nakahatini ita no 是真理, o sa'osi konini. Cowa ko maforay, cowa makaraay. O pinengneng no tao to ciwcika, aya kamo haw i, o maapaay kamo sanay. Korira, tayni kita na o mitooray to sa'osi. O taneng konini, o saka'orip konini. 所以 o 角度 no mita ho, ato no tao, caay ka caay. 所以 mitolonay to kita to sa'osi no Kawas. Tolon ita ko sowal. O sowal tini Hipulay 10章の31節。落在永生神的手里，真是可怕的。Ano matefaday itini i kapal no Kawas ko 'orip no mita salikaka. Awaay to ko eng a saka'orip. Tadakatadawan to sa kira. 所以 kita o cacay salikaka. Nanay caka peraw kita. O kamay no mita mafana'ay mimetmet. Maperaway ko maperaw. 所以 kita anini, mitolon to sa'osi no Kawas haw i. Tatiihay to ciraraw. Malakay to ci Yis, pa'orip kitanan. Ano hatini haw i, o romakatay to kita, o midodoay to kita to sa'osi no Kawas. 所以 sanga'ayay no mita haw i, o maan, 将身心献活祭 sa kira. O sowal ni Pawlo, sanga'ayay o kaolahan no Kawas tamowanan haw i, o maan, ya tireng no namo, sasakimasen itini i Kawas sa kira. O nga'ayay a demak itini i Kawas i, ya tireng no mita, sasakimasen itini i Kawas sanay. Nengneng ta itini i Roma syo 12章の1節。罗马书12章第1节。所以弟兄们，我以神的慈悲劝你们，将身体献上，当作活祭，是圣洁的，是神所喜悦的。你们如此侍奉，乃是理所当然的。Sa kora sowal salikaka. O han ako haw itini sida'it, o nika somowal tamowanan. Ya tireng no namo haw i, sasakimasen, maro' o ma'oripay a sahansay itini i Kawas. Onini haw i, o kahemekan no Kawas konini. Hatini ko demak namo haw i, o pinangan aca konini. O hatini aca kita. 所以 kita salikaka, hato makaraay nengneng no taw, 好像每天做一样的事情，好像是一种这个幼稚, makaraay, maforaay, mafokilay, mafokilay to harateng, ato hatiraay salikaka. Caay hatira ko pitoor to sa'osi no Kawas. Ano matepiay to, ano masaloma'ay no Kawas kita haw i, o kita i, aka o foco a demak koni aka sa kita, o kantanay a demak koni aka sa kita. 所以, o tamdaw hananay, o mararaw i, itiraay ko fora ita o tamdaw. O kamaway a demak haw i, itiraay a maorat ita, kamaw ko harateng ita. 其实, o namidemakan ita to namamangay a demak itini i Kawasan. Ato o tadamaanay. Ato o saka'orip. Mararaw ko cecay a demak kita haw i, o sakapatay salikaka. 所以, o raraw no tamdaw i, nani tini i miminay a raraw, matongal matongal haw ko kaciraraw i, tayra to i kapatayan. Hatiraay salikaka. 所以, anini kita haw i, marawawaay to no Kawas ita. Ora 'orip no mita haw i, sasakay masen itini i Kawas. 所以, ora faloco' ita anini haw i, o no Kawas to, 要活在基督里面。 Ma'orip kita itini ci Yis Kristoan. O hatiniay a 'orip haw i, o kahemekan no Kawas, o mamatayal to tayal no Kawas kita salikaka. Ano ira ko kasamamaanan haw to kalafalsan, 我们一定要忍耐。 Lintayen ko tireng sa kira. Ora sowal itini Hipru syo, 10 syo no 32 sit. 10章的32节。 Hipru syo 10 syo no 32 sit. 你们要追念往日，蒙了光照以后所忍受的征战的各样苦难。Ora sowal itini salikaka. Anini haw i, hatiraten to ita ko tayal no Kawas, kay to Kawas, hatini kita salikaka. Ito to sa'osi no Kawas. Matinakoay to no mita ko sida'it no Kawas. Ano pacalen to no litedengan, caka pacemol to no Kawas i, aya ko roray ita. O demak ita i, ato o ma'acangay, o maforaay. Anini, ito to sa'osi no Kawas haw i, matinakoay to, malaso'ay to haw no kimad no Kawas i faloco' ita. 所以, anini kita i, marawawa no Kawas haw i, totoy kalimelaan to ko tireng no mita. 所以, iraay to hatiniay ko katinakoan no mita to manamanan a demak to no Kawasan. Itira to ko nika limela no mita to sida'it no Kawas salikaka. 所以, ona sida'it no Kawas kitanan haw i, ano ira ko katidaan ita to kararoodan. Ira to ko kasamamaanan haw no katomangican. Ano mihakokayay to, ano o milokesay to, ataki tengtengah niya kita, patayni itini haw i, pilofoan, anca i, todong haw o hasifay. Pakaen no lokod haw no kawaw kita ataki tiya. O kita to o wawa no Kawasan nai haw i, lintayen sa kira, lintayen ita. 所以, o kita anini, mitolon to sa'osi no Kawas, 我们的心里是平安的。 O faloco' ita haw i, iraay to ko kasingayan. Korira i, ona ci'irangay a tatirengan ita haw, o mamaponi, wa ira kora mamihakokay. Hakokay no taw kita, seti'en no taw kita. Seti'en no taw kita, lemeken no taw kita. Oranan to haw i, o mitooray to sa'osi, sawad han ita. Ora piseti' no miseti'ay kitanan. Ora pilemek no milemekay kitanan haw i, todong no sa'osi ira i, nanay miliyas iso sanay. 所以 kita wawa no Kawas hanay salikaka, aka talaw kita. Ora ci'edangay mapatay haw i, mamataparatay aca. Ora caka patay ko sa'afang ta. O katalawan haw i, mapatay kora sa'afang ta, oranan. Maseti'ay to ko tatirengan. Mararaw ko faloco' pinangan. Tada o awaay to ko kaenen hatiraay. 所以 tingtingen ita, 人赚了全世界，赔了生命有什么益处？ Sa ko sowal. Cintan to to 全世界 mapa'aca ko 'orip i, o maan kiya 'epoc sa ko sowal kitanan salikaka, o maan koranan. 表示说, o 'orip hananay haw sakakaay. Ano so'elin maseti' ko tireng haw i, o maseti' ko mimaanay. Anca to kapili ya to Kawas. Caka nga'ay to han. Makiting oranan ko mokoyo ta. Cowa ko nano sekal ko mihatengan. O sakakiting tayni kakarayan. Oranan salikaka ko mitocekan no mita. 所以 aka talo kita haw to pihakokay no mihakokayay kitanan. 所以 mitolon to sa'osi, 绝对不要丢弃信心 sa kira. Hamanen falahen haw kora singko no mita. O sowal itini Hipru syo 10 syo no 37 sit. Tayra itini 39 sit. 我们看希伯来书10章的37节，因为还有一点点的时候，那要来的就来，并不迟延。只是义人必因信得生。他若退后，我心里就不喜欢他。 39节，我们却不是退后入沉沦的那等人，乃是有信心以致灵魂得救的人。 所以 anini kita salikaka, maan ko mihanan no mita, saka'orip no sa'afang ta, o sowal itini kita, ano tararikor ko faloco' ita, 就是 o masawiay to. Ano masawi ho kora harateng kita salikaka, cowa to kaolahan no Kawas sa kira. 所以 anini kita haw, o cowa ko tatararikor kita salikaka. Ora macaday tora iraay ko singko a tamdaw, tayra i kakitingan no sala'afang ko toras no 'orip ita. Caay ka palipa' to kakarayan haw i, aka pitoras kita salikaka. 所以 harateng han haw, marayay hakini ko harateng, watay ko hahakecen haw. O ko tina. Ato honi to. Ato cikapi to pinapina a romi'ad. 反正 ano maraay to, ano halafin to, 都是一样的。 Macaday to. Saka kay, ano ira ko singko to, ano halafin ko hakokay haw i, ano ira ko singko makitingay to. Ano awa ko singko salikaka, 哪怕是一天, awaay to. Awaay to. Ano ira ko singko, ano halafin, awa katalawan. Hatiraay ko pitolon sa'osi no Kawas. 所以 kita haw i, mitolon to sa'osi no Kawas hananay. Ira ko hatiniay a kataneng a pafaloco' ita. Haw. Tikoren ita koniya sowal haw koniya 'adingo no niya, ona 真相 nona 'adingo no Lipo haw. Ora tireng nona Lipo haw, ora tireng no Lipo. Samaan ko Lipo hananay o 'adingo ho. Ora tireng haw ona ci Yis. Ona ci Yis hananay haw i, o maan ko sa'osi ira kitanan, 就是要得到这个完全的赎罪。 Mahorak ko hararaw no mita sa kira. 所以 kita anini salikaka, mitolon kita to sa'osi no Kawas, 就是要做完全的赎罪。 好， 是吧？ Anini, masararomay to kita. Karayra sanay to haw ko fangfang. Awaay ho itiya, ira to anini. 所以 ikaka to ko rawraw no kitakit no mita. Ano haratengen haw i, ano hatini sa i, o maan ko maan. 可是 ano mana'or to ko sa'osi no Kawas, o pifalahan to no Kawas, o tatodong no Kawas tonini o maan. 就是 o raraw no tamdaw ko sa'osi no Kawas to teli no Kawas haw ko hatiniay a lifong. Ya so'elinay aca, onini a demak haw no mita i, masowalay itini ho ci Yis sama tora マタイ伝 24章. Itiya haw i, ira haw ko mamatengil namo to samaanay haw a kalalood. Matengil namo haw ko kedal atoray sa. 我们最近呢，是早上，ira ko atoray，我们的手机马上就响起来了。Nawhani ko 手机 to, ira ko atoray kira, hatiraay. 所以 hatini atoray hananay haw i, 随时随地会发生。Awaay ko 很难预测的，很难预料。Cima to ko mafana'ay. Itiya ho matengil ako ka 9·21大地震 no mita o Taywan. O sowal haw, 花莲有大地震 sa. 哇，这个有人预测了哈。O sowal no itiya i Lipong a tamdaw to mi'ica'ay, 有个大地震 sa. Itiya to i samaanay. Ora tayra i Kalikowan miliw ko tamdaw. Awaay to. 减半, awaay to. 结果 so'elin to ira kora 地震 haw i, 结果 itini Katif, 这个山区的地方，这个 9·21大地震, o tokos, linah sa itira, linah sa ni kora tokos sa kira, i koli, sapanay to kora ta'angay to ya atoray. 所以 o hatiniay haw i, 这个是时代，wa, mamasadak to ko hatiraay a demak. Ano itini to i 印尼 ira kora 海啸，ano i Lipongay 也有海啸的发生。所以 harateng haw i, o niya siday haw, cowa ko nga'ay. Ya, harateng salikaka. Ano kaidaw to ko 'orip ita itini sekal i, o maan ko mamata'oy ita, o maan ko mamata'oy no mita. 没有什么啊，人死了就是 makapakapah kona ciwcika, 你的生命已经到了90岁、100岁。 Stok sa o kora 'orip i, caay ka o kona 世界, ira ka poca, 没有用。 O mamafana' to, mamaliyas to no mita. 所以 anini kita haw i, ira to ci Yis, masaloma'ay to haw no Wama kita haw, o karakeran ta konini. 为什么说 karakeran hani sa? Samanen i, 一样的道理。Macaday to a 道理 konini. 结果是 samaanay. Kita o tamdaw haw i, mociliw sa ko roma pito to sa'osi no Kawas. O no macaday haw ko cecay a laloma'. 结果是因为信仰, caay to ka tateko, caay to ka tacomocomod. Hatiraay to ko kita anini. 所以 ira ci Yis haw i, malemeday kita. Mana ira kako kini to hatiniay a sanay, samanen i. Ona tengilen ako kora pikaysiya no roma a pikaysiya haw to sowal haw i. Tengilen haw i, 没有什么，就是 caka pilecep, picomod, pilipa' to kimad no Kawas kora pinangan nira, hato korap sanay, hato samada sanay. 所以 看不出什么信心的这个力量。Hatiraay sa ita. 所以 itini i sini no Kawas, falic, falic sanay. Hatira kita falic sanay. Hatiraay ko kararaw, mararaw ko cecay a tilid. Cowa to ko manga'ay, ko sowal itini i Sesiw haw i, itini Mokosirok haw, saikoray to a tilid nira. 就是 cima kora mitongalay to Sesiw to kimad no Kawas. Mitongalay haw to tilid, mirowanay aca to tilid. Wa ira haw ko noroy no Kawas, mirenok itini tatirengan sa kira. Hay, papacem, masowal no mita. Ci Pawlo haw i, fahka kako tamowanan sa kira. Inacila haw i, o piliyas haw i, masasiroma to ko pitolon namo sa. 为什么假先知？Makaniway ko kinsiya ko. Mitooray haw i, fali sa kora to, cima kora mifalicay, 假先知。Makaniway ko kinsiya. 'Alomanay to hatini. 所以 o niya singko ita haw, iraay ka, awaay ka, itira i mahapinang sa kira. Cima kora tanektekay ko singko, mitoor to sa'osi no Kawas, o mamakiting. Samaadan sanay. Talimaan sanay. Sakamaw sanay ko pitotoor no adihay tamdaw. Cowa ko mamakiting, samaanay. Macomod, mamacomod. 所以 kita haw, tanekteken, tanekteken sa ko sowal. Saka ci, macal to 勇士, macal to tomoro'ay a sofitay haw ko pitoker to tatokeren. Caka sasamaadaan. O cecay to haw a raraw, cecay to haw a macal to linom. Cowa ko hahayi nita haw ko hatiraay haw o misawiay, o misolotay kitanan. 所以 anini kita sa haw i, marawaway to no Kawas, 完全的赎罪. Mahorakay to ko raraw no mita. 所以我们呢要珍惜 tona 'orip ita. O roma sa ko sowal ita haw. Anini ma'orip kita 是要因信得生。Ona kalakicin no mita haw i, 是因为信心才能够得生的。Ora ci Abrahamo hananay haw i, samaanay ci Abrahamo. O singko no Abrahamo ko sakakiting ne, o singko no mira, hatiraay. 所以 ora ci Abrahamo hananay haw i, mahemek ko Kawas. Tayra kiso han, hay, hay sa. Ira ko wawa iso han, hay sa. Masa, o sa'osi no Kawas konini. O no Kawas a demak konini. 所以我们没有理由 miteng haw to no Kawas a. 所以 anini kita mitoor sa'osi 要学会顺服。Minanam kita to misoroday to sa'osi no Kawas ko harateng ta salikaka. Aka to no mitanan sa harateng haw to mitoor. 将来 haw, ona 'ipol no citay haw, o singko ko pi'arawan salikaka. 我们虽然现在有圣灵，ira ko 圣灵 ta, ira ko 圣灵 no mita. 这些东西，oniniya a kimad, oniniya 什么，有没有掌声？我们现在的信心。Ora singko ita haw, o nani itini i kimad no Kawas, o nani itini i tayal no mita, 服侍神, itini haw i 'icel no siri, pi'ainoli ita. 这些事情都会给我们产生信心的力量。Onini a demak tona pakayniay to niya inoli, sowal no Kawas, itini to akasi, o tayal to tayal no Kawas tonini. O lalan ko patokeray, pa'icelay ko ha'icel ita to Kawas salikaka. 所以 ira ko singko ita haw i, ano ira ko singko so, 就是 mafana'ay to tayal no Kawas, o mafana'ay to siri no Kawas, o inanengay to tayal no Kawas a tamdaw ko hatiraay ko singko a tamdaw. O sowal itini i Yakobo so. Ira ko singko no miso, makapahay a pinangan. Ora singko to na mapatayay sanay. 所以 ora singko hananay, o maan ko pi'araw niyam, o pinangan niyam. O pinangan. 所以尤其是这个末世的时代，pakadodoay, pakadodo han. O maan ko pi'arawan. Itini 希伯来书那边哦，有这样讲哦，ora 3章。Itini ya 彼得后书3章的7节，11节。彼得后书3章的11节，ira ko sowal kina, 将来 ora 全世界, o mamatora to, mamalafo to. O kita o mitooray to sa'osi no Kawas. O maan ko mamatatoy ita. O maan ko ira i tatengan ita itiya. 就是 o ya to, ira itiya ko damsay a pinangan ita a. Ira itiya mafangcalay a pinangan ita, masikicay a pinangan a. 这个所以 ira ko singko ita haw i, 会产生一种行为的表现，就 ira kora no masinanotay, ira kiya fangcalay ko faloco'. Hatiraay ko pitolon sa'osi no Kawas. 不是说常常聚会就好了，没有啦。常常聚会，行为也要改变。O pinangan ita haw, falicen salikaka ko pinangan ita. Ano caka falic haw i, caka tatodong. 这个就不是没有信心，不能因信得生。好，roma sato haw i, kita hatini haw i, itira to to sa'osi no Kawas, ira to to pa'orip no Kawas na, 我们要顺服神的旨意。Tolonen ita ko nafaloco'an no Kawas. 那个在希伯来书的第10章36节，Hipuru 10章36节。36节， 你们必须要忍耐，使你们行完了神的旨意，就可以得着所应许的。所以 anini salikaka, o maan kora demak hakini sa kako. 我每天啊，都在想，我为什么会这个样子？O maan kora demak kako, 这个已经不是我能决定的。O na hatiniay demak haw, 最多 ko haratengen salikaka. Itiya ho, malakapah ko tatirengan haw i, mafana' mikikap. 我要做的事情一定要想办法去完成。Laciden ako, kora miharatengan ako sa. Hatiraay, 所以我们会发现这个血气之勇，我们 tamdaw na 'icel haw i, 往往会怎么样？会冲突，往往不会成功。所以 adihay ko kikap, 没有什么成功，这个 为什么神不同意？Caay kapihay. 所以现在不要了，malitengay to, mafana'ay to to harateng haw. Tolo sato, solol sato, ano hatira, 感谢主。你安排到哪里去？好，感谢主。Hatira, 年纪到了，你要不要约聘呢？你还是说，感谢主，都感谢主，hatira. 过去呢，有时候不满意，不会感谢主。好，现在呢，什么都要感谢了。这个是什么呢？就是一个人的了解程度。O sakakaay ita a pinangan mitolon to sa'osi no Kawas, 就是 awaay to ko harateng, 没有自己的意思，o no Kawas to harateng sa kira. Samanen i, o sowal itini i Isaya syo, 55 syo no 8 节， 神的意念非同人的意念，神的旨意啊，非同人的旨意啊。O sowal itira haw i, o nahatengan no Kawas haw, cowa ko no tamdawan a harateng, 神的道路啊，o lalakaten no Kawas, cowa ko malo lalakaten to tamdaw. 意思说，神的意思啊，harateng a, 'angongol i, ikakaay to ko soka, ikakaay no niyam ko 'angongol nira. Hatiraay salikaka ko pitolon sa. 所以 maliteng haw i, 只有感谢主。Hatiraay ko wawa no Kawas, pitolon to sa'osi no Kawas salikaka. Haw. Ya, saikor to a sasowalen no mita haw i, ora sowal itini 撒母耳记上，撒母耳后书 15 syo no 22, 撒母耳记上哈，撒母耳记上15章22节，撒母耳记上 15 syo no 22 节，ora sowal itini, 听命胜于献祭，顺从胜于公羊的脂油。O mitengilay haw i, ikakaay no mihansay. O misororay haw i, ikakaay haw no siman no sili sanay. O na sowal ta konini haw, pakayni to niya lipo hananay salikaka. O lipo hananay haw i, o katooren ita. Tooren ita haw i, o sakairaw no mikomi sikofoko no Kawas. Anini, ira to koniya ci Yis Kristo. Ira kora ci Yis Kristo mamimaan, papa'orip. 一次赎罪, pa'oripay to sa. Itiya ho, kina pinapina mihansay, Ciraraw i hansay, ira ko 平安祭 什么事情 hatira. Anini, malakay to. 这个是 o no mikomi to citay konini. O no itiya ho i, ito citay. Kina pinapina midodo. Sakakiting, 没有完全赎罪。 Anini han i, 完全赎罪。 所以这个是都在讲什么？Midodo to sowal no Kawas ko saka'orip. Mitooray to sa'osi no Kawas ko mapapa'oripen no Kawas. Ikakaay no siri, ikakaay no kihansay. 虽然过去的献祭很多，可是 ano caka pitengil to sowal no Kawas, 有什么用呢？ Kora pisenci 没有用 sa kira. 所以 o kita nini haw i, wawa no Kawas, 我们要常常 hato no kamangay a sa'osi, o pitooray ita to sa'osi. Aka so no kamangan ko harateng salikaka, o so'elinay konini, o hatini kita mitoor sa'osi no Kawas. Hatini aca ko todong no siwkay no mita to herek no Rafok. Nanay ira ko pateli no Kawas to sikoko. Romadiw to to samiga. 226首, 226. 226. 好，请坐下。 Ano hatini haw i, maolah to kita to ay lolien ita. Sakacecay ko adadaay, kawan ita. 陈恩光执事、吴荣恩执事、林新富、林新天、林秀芳，no Kanalatip konini salikaka to adadaay. 还有我们延平的salikaka陈一妹，tawaan ita pinoli. O no 和平、吴宗道、林金龙、林阿义、林新雄、张花姐妹, konini tawaan ita minoli. O no Papiyan, 叶宗赐、曾善元, tawaan ita konini a malitengay. O roma sato, misiyakay kain kapah ita. Nanay haw i, malimokos no Kawas, caka comod haw no lifong, caka tayni i kacirarawan ko pinangan nira. Ya, hatini haw i, kona lifong to no mita o Taywan. Ano nengnengen haw i, inacila, tora 8号 i, 308个人 ko mapatayay haw. O no 7号 i, 286. Ano 星期四的 333个, ano hatini 361，这个是前天，inacila 385个, anini kahaw pinaay? 250，死掉的 26。 300几。 250 ko tongal, 26个 mapatay. 26个。 26, 26。 哦。 死亡增加 26。 增加26个人就对了，就400多个人啊。 411。 哦，411个人 ko mapatayay hatini. 所以 kita haw i, 越来越多了哈。所以 maharateng haw i, awaay ka timacan nira salikaka. 只有增加 kona mapatayay. 所以 nanay kita haw i, ira to pifawa no mita. Minoli, 400多位 mapatayay sa kira. Han ta ko kalacecay ta. 所以 ona ansokonici to ya pacem haw i, 就要改在这个早上了哈。早上要 9点40， 9点半有禁食祷告，ansokonici haw. 好。O roma sato i, 我们和平牧区， 我们的联合聚会就延后， han ta, 以上，求主耶稣怜悯帮助。 Nanay ira ko padama no Kawas kita na 跪下祷告。 奉主耶稣圣名祷告。 奉主耶稣圣名祷告。哈利路亚。Haleluya, yes. Haleluya, yes. Kansiya to mikomi no Wama ci Yis Kristo. Anini to ansokonic a siwkay ita, ano papacem, ano kawkang. Masapatay kita itini i loma', mitengil to nanitini i Fangcalay Codad, to pikanto no siri to faloco' ita. Nanay ira ko pateli no Kawas to mikomi, sikofoko kitanan o cacay salikaka. Roma sato, sasowalen kitanan haw i, kona 工作 no mita itini 线上 直播, kona matayalay haw i, itini haw i kanaratik, ya harateng haw i, mararinah to, tayra itini Papian sanay ko harateng. Ira sato ko kasasowal haw no matayalay i, samanen i, ona 电波 no mita haw i, caka kanga'ay kora 电波 no mita. 这个视讯不好, potopoto sanay ko pitengil sanay. 所以 masacecay to itini ya kanaratik sanay to ko sa'osi. 所以 ano cila a lipay haw i, ono Papian to a sa'osi. Ya, itini sato haw i kanaratik ko sa'osi ita mi 线上 直播, sato ka talacowacowa, solinay ca, itini ira ho ko Wi-Fi. 所以 nga'ay ho ko pi 直播 no midemakay ita. Sa kita o Papian a salikaka, han ta ko pidiyokay to tayal, ano samanen, han ta ko pacay to sowal. 好, o siwkay ita to miliyaw. 下一次的聚会时间仍然是星期一, sakacecay no miti'eray to dadaya 7点20分, hatira to kora cikang ta to siwkay, 7点20分, 我们在线上见面, han ta ko kalacecay no siwkay no mita, hatini aca, 愿神祝福大家，平安再见。 哈利路亚，平安再见。